Isi KAT News pen ajok nelitum isi sodak lapen ke kenangsot alamthe chingki chethanji aphansi pini ladak West Karbi Anglong arlo MAC Kopili constituency Kandong pu arong along vanglo. Ladak kevang along nelitum isi kenangsot mate sodak alamthe kachingthi kachingkiji labang ke lahelo, je Karbi Anglong arlo pen Karbi akhei atum osomar atum ningduk meme alam, api abang along pen, apo abang along pen chi-o nangne arta ahutsi bang ahem ban kedodun ason, sakor kedodun ason, lo kacharli amen pen kebidun. Labangso kebidun pen ajok penang an a-osomar atum ke arta kalilang pen kithi nang, kangbo nang, lapuson ta dolo, kithi kejang ta dolo, kangbo ta dolo, lapen ke kangbo pen kelong atum pusitame amena alam, amena ki kacheteni, lapuson ta dolo, lapen ke hem nangchelerok pen api apo pen kachingki thekthe, kachethan thekthe, lapuson ani akeduk alak ta kephu ta dopiklo. Laso apotsi pini KAT News pen ladak Kandong arong along isi chingki chethan asai nangdenglo. Labangso asai nangkedeng along nelitum ladak kachophapon alohi dak do, neli alohi atum aphan inut pen inut neli pachiniponji. Lasi aphrangsi neli dak kecheng masi pachinipo. Aphrangsi Borsing Enghi, alangli Karbi akhei along pen inut kethek kese, kethekser riser abanglo. Labangso aphi ladak nangchetongdun alohi sarpo, alohi aman penlo. La Nagaon along Karbi osomar kangbo an haladak kiridun, karlandun mate kapelongdun abangphu Nagaon KSA maiphu. Lapen Nagaon KSA along bidisar alangli sitame dak do. Lapen ladak Rongkhang Education Block along mate West Karbi Anglong arlo kacharli amu kelang chari. Lapen Karbi alam aki chan nangji, Karbi akhei atum ta paphrangdun nangji labangso kamatha alangli karjap Khorsing Teron asangho. Lapen ilitum along Inglong aso akhei do-an labangso isi asong do, halabangso asong along amaiphu alangli Rongpi sangho do. Ilitum along Karbi Lo Charli Asong abarim maiphu Ingleng sangho do. Ilitum along Karbi Lammet Amei keklem abangphu Ronghang sangho do. Lapen ilitum along ladak do Kheroni Press Club amaiphu Teron sangho do. Lapen ladak rong asar alak dolo. Neli labangso alamthe kechengsi kapangchengponji lake lahelo, je kopi apotsi ladak arat atum bang ahem kebidun chihung mondet ma. Amethang asomar api apo abang alongsi donanglang, pipli aphi kephlungdunsi kedun nanglang, kijui alongsi kapathe nanglang, lapuson osomar aphan abang along pen hek bor-isi, kopi apotsi Nagaon, Morigaon, Ahom aso ahem ban sakor ason kebidun ma kapacharli amen pen neli alangtum aphan arjuponji, ahokpet akesung kopilo, ladak school tong kavedet ma, government pen kelangpon avedet ma, mate kopi ajoinesi alanglitum, kopi akesung ajoinesi alanglitum hadak kebidun nangkok ma neli alangtum aphan arju. Neli aphrangsi nanglitum aphan nang-arju ito ke lahelo, nanglitum komat ma osomarsi Nagaon lo kacharli kebidun ari chiring tha. Ari chiring tha, komat ma osomarsi bidun. Nanglitumsi bidunlo di? Neli aphrangsi nangli along vangpo. Mate nangli sopo aphan hadak Nagaon kebidun nangkoklo. La, ladak rong along mastor kehoi he. Osomar atum abang dampo mastor vangve. Ha osomar dam ahut abang lipu ta lata ha than thedet apak lason vipo ma lake ahok lo sar atum. Konatlo kebidun ke? Lake puna Hogang lo. So arlo ma so pinso? Pinso so bang hini arlo so so. Bang kethom? Bang kethom. Amen kopi pilo? Pinso so amen abang ke Longki Teron. So arlo abang ke Basonti Teronpi, Jirsong Teron. Latum arta ko-an anlo? Non hala Jirsong abang aphan neli chevan-etlo. Chevan-etlo? Chevan-etlo. Ma non banghini avelo de, non kebidun. Non banghini dolang? Non oso dak dolang ho. Oh. Ilo arta than. Tum angbong komat inut bak pu-ik tha, komat osomarsi kebilo? Nangli bidun long ma? Oh, bidun long sar ma, neta met. Pu alangli badu than sang saksi ma, school kehoi he ajoine ma lasi neta pu. Bang churung churang ma neta bidun koklo, ma sorlung ni be. Bang churung churang? Komat along na churung ke? Kali churung churang sala ma neta bang, hala osomar ta kroikre ma lasi. O neta hapu dudun pu ma dudunkoklo ma neta bidunkoklo pu ya. Konatlo kebidun? Nagaon lo sir. Nagaon lo si dun. Komat ahem si bidun? Bang akhei ahem lo. Ahom ahem? Ahom ahem. Nangli chelang damver ma? Neli damdepin lang sir. Damdepin lang? Kebi adim thekdam ma thekdamde? Kebi adim ke neli ke damdepin lang ma chini am de lang. Chini am de lang. To neli ako kaprek aphan arjupo. Neli lasi dak alohi atum do, alohi atum aphan setame labangso neli karju alamthe abang nanglitum asapso point abang ke nangnutdun nangpo pusi neli choningri ponlo. Lasi anu kaprek. Nangli osomar komatsi kebidun? Neli osomar kebidun cheng abang ke neli korte, neli pen aklenglo, neli iksi bidam cheng. Lapen ningkan hini pen aphi abang ke neli methang ta chedamlo he. Chuning ta neli ningkan isi besi batai kethom bak do chedam. Lasi kedodun abang ke mesen pusi neli ne abang matha he. Seta ili kedam ahut tong mesen cholo ne. Aphi neli abang jo aphi ke kopipi tong abang akam kachetoi ne, kapeklemji ne labang neli ta chechinine lo he. Nangli kopi apotsi haladak kebidun labang nangli pu-ik tha. Neli haladak kebidun nangkok alamthe abang ke chethan damlo pulote isi tomo so asonsi manpo. Seta la-an ke pajir mi medetpo. Nelitum main abang ke la nelitum kandong arong ahavar along a-osomar. Ladak nelitum ahem tikup jong ta school ave pupe do. Setame government atum nangkerap jasemet pera abang ke akehoi he. Pudam nang pulote kasorsa alam li, mane lamjir vangchit pen mane than nangkoklo. La political party atum setame la tovar amukha abang nanglangledet ajoine. Methang dak local amastor ave, thanbang ave. Ha abang konane along pensi thanbang aphan government atum nangpathaipo. Chiklo jon along pen dap thom dap phli lason nangtoipo. Kopine osomar atum aphan biscuit plang plangni nangron krei kreipo ha. Last goi thoi abang ke da la chiklo jon aphan ke la dap isi hini vangpo, la-an pensi ingtonkok iti. Asomar abang ke ladak nanghok bomlo. Arta nangdo bom bamlo. Ha thedungdung atum ta dopiklo. Lasi la non do da netum along ta pine inut banghini matric ke-pass atum dolo. Setame lahai asomar atum inut banghini matric ke-pass angbong setame ladak nelitum a-LP school along pen le, LP ke-pass pen le, along aprek ME kedun pen le haladak matric ke-pass damlo puson ave. Along aprek kacharli? No, along aprek kacharli, LP seta along aprek, arong aprek kacharli dam pensi inut banghini setame non matric ke-pass pen nelitum kachetheklo. To, choklo. Alam aphuthak lahai. Lapuson asaksi komatne ako nangli pu-ik tha. Banghini bang athom atum ningjelo ladak master kevangve ajoine mate school kavedet ajoine school do ta master thanthe lapuson ajoine si kekongdung ke Nagaon mate nanini chebidunlo pulo. Lasi labangso aphuthak nangli pu-ik tha. Laso aphuthak neli pu-ik pu abang ke master aphan ta nelitum apap pivaret ri. Master atum abang ke lon ason sion mesen bari ningkreng ahut abang ke vangver ahut ta do. Setame barikha ahut kevang un-edet tovar khai no pola. Lalo lapen ne master abang ta aphrang la establish ho master ateng pulo ne nelitum bang arong kebidunji osomar masi ave. Hala aphrang nelitum la establish ahut kevang cheng master ke Longsing Tisso Langthat mati. Hala so pensi neli ta living pass dunlo. Hala kethan mepik lapen chepedukpik osomar le vangve seta vangji cheteri. Lapu-an setame non aphi an kapuri osomar abang ke lapuson klemkle. Non aphi kevang master atum abang ke lapuson klemkle. Klemkle lapen ke master dampo, ha osomar atum dampo master vangvedet apak. Osomar atum dam jathom dampo master vangve pon osomar atum selet dukpo damdedetpo ha master vangpo osomar avedet lason do. To choklo mo non inghosa aphi neli nanglitum along puthot vangthuji. Lasi non kechengsi neli Nagaon KSA maiphu ansi neli arjupo. Nanglitum Karbi akhei asomar Nagaon along kebidun phrok pen haladak akesung aphuthak kopisi kachechar dam, nanglitum aningkanvang setame lapuson osomar kangbo lote nanglitum along birta chala nanglepo, nanglitum kiri pidun hala haihui do, lapen nanglitum ajahak abang ke nanglitum kithi kejang setame hadak thekdun longlo. Lasi labangso aphuthak nangli than-ik tha. Tong alohi atum aphan anta ning kangsam kardom pajirlo, kardom. Pini KAT News atum laso a-program kebi abang neli ning arong-ikpiklo. Je osomar atum school kedun amen pen bang hem kebidun a-program apot lasi. Asapso neli thanponpo je hadak koson ma kedo kesung kepho alam. Nagaon along ke non het pon pen pelo 2000 aphrang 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 pen ta bang hem kebidun asomar dopiklo. Penan dopiklo, kithi kejang ta dolo, kangbo ta longledet ta dolo, amen akur lar-et ta dolo. Ajahak atum ke areng ahu keso pen, pen an atum ta dolo. Lapen lasonsi nelitum ta areng ahu sopo jat pusita nelitum hospital ta pondunpo jat pen nangpachethakpo, api apo aphan birta pipo, lapen nangpachendet titi ta avelo. Sita api apo atum ta irui aphi lote nangchethondun kok titi. Lason nangman. Lapen ajahak a-case abang ke lason nangmanlo je arloso osomar atum aphan. Arloso osomar atum aphan hadak kedo kethak sung-o. Je lason nangmanlo je ilitum arloso osomar atum aphan abang ke kapachiri si kenangsot. Hadak ke lason je ajahak ahem amalik atum hem abang ke arloso osomar avedet ahem ta dokok titi. Lahai hu akesung dolo he. Lahai hu akesung ta dolo. To neli puthot nanglilong vangthupo. Lasi, akesung alamthe aputhak ke rong arat pen sitame nangthanlo. Lapen ke Nagaon along Karbi osomar kangbo lapuson kiridun, lapuson kapelongdun, ajahak ke longlo, ajahak ke longlelo, lapen ke hadak kedo pen kesung kopipi ma alangli, Nagaon KSF sitame thanlo, lasi neli labangso aphi neli, Karbi Lammet Amei abarim meiphu alangliphan si neli arjuponji athe Karbi akhei atum haladak kebidun pen theklonglo je alam kachitinde ta do. Karbi akhei, Karbi alam chan nangji, Karbi atum ta paphrang nangji labangso ajok pensi Karbi Lammet Amei ta senglo. Sitame labangso kapacharli amen pen, amethang alam ta kachitinde do lapen ke asarpi sarbura atum pen lapuson vang pen kachingki thekthe lapuson ta do. Lasi nangli labangso mo pen rat atum pudet pen aphi nangli labangso comments kopilo pipo? Ahokpet alam abang ke ilitum chechinine abang ke lo kethek pulote ahom alam theklote lo thek-olo, English thek-olote lo thek-olo pu alam abang kali. Ilitum la emethang alam aki abang chechini. Non ateng pulote bihek thihek ko pensi bidunpo, hadak ke bang asim ahom atum along do ahom alam chechinginpo, latum abang ke akur anchotpo, alam aki chethekthedetpo, alam aki chethekthedetlo pulote lake lo kethek kalilo, lake thekthelo. Lasi bisar alam non ilitum Karbi atum la kethan arleng alam ningje thek aret avokek amaino atum e lo kethek pu ilitum pu ne thanlote ilitum pima ningje aso ateng nangchinidunpo, nangthekdunpo, aso ateng ningjepo. Lasi non osomar atum ta parok ahem bidunkoklo, asim ahem bidunkok, ahom ahem bidunkoklo pulote alangtum halaso alam e thekdun nangkokpo, ta la ahom alam ningje theklo pulote lale lo kethek kali. Lasi lo kethek pulote kopipi asi kechini nangji ma halaso alam abangsi ilitum langdam nangji. Lasi thang thekthe ta ahom alam abang kethekpo pu laso abang kalidet nangji. Ilitum jongsi school toidunlo pulote kethek nangji aphansi ketoidun apot, hala aning angthin abangsi ilitum la education pulote dolo, non ilitum along la education lo kethan pen kecherap atum dolo. Alanglitum ta pulo education pulote ilitum aning angthin abang aphansi kaora, kalana, kapethe, kapeding lapuson. La lam kapacharli aphan le, education lo kacharli pu kali. Lasi ilitum ke kenai ke jongsi ilitum labangso pirthe athak khei krehini angbong ta, netum ta khei kangthim pulote emethang alam abang chetini nangji. Emethang alam chetini set alo kethek abang ke ilitum, labang ke, klemkledet lasi, dak api apo atum ta dolo, dak ke lo than peme medet apotsi hadak toi nangkok pulo, dak ke thang kerap longledet apotsi toi nangkok pulo. Ta nanglitum, alanglitum matha nangji abang ke, haladak bidunkoklote kopipi akeraplo kelong, halaso alam abang matha nangkok. Ta kangbosi ke-onglo. Ilitum kopima kelong nangji halaso pen kangbosi ke-ong atenglo, mo pen than asonsi kopilo, mane ke ingbodetlo, long atum longlo, longledet atum dolo, apran ata damjui dolo. Lasi ilitum asomar lason. Non apor, non ason apir, non akai ahut abang kopilo ma ha bang ahem, lo kacharli amen pen, sakor ason, sali ason, ban ason, sot ason, kedodun nang labang ke, ning oi meme alamlo. Lasi ilitum emethang a-government ta do, local self government la council do. Lasi dak nanglitum, laso arong ang non kandong. La adung arai arong do-an seta kopi akesung ma. Laso akesung ma ilitum council asor aphan bang pon si chini nai. Seta elam chepangboset, elam eki chepangboset, chitiniset, alo kethek abang ke ilitum lo kethek pu abang ke pupedet na. Oh, neli purot nangli long vangthupo. Kethek kere abangphu atum kaningje lapuson. Je lo kacharli labangso amu kangthurji li putangte mate lo kacharli kapaphrang do along abang ke, kethom abangphu atum isivet do nai. Lake osomar lapen ke api apo lapen ke thanbang atum pusi pu. Seta labangso, lo kacharli amu along osomar atum aphan ladak kepangrom pon ko-an akechok, ko-an akechokche neli ladak inut, ariso do, alang ta inut kethek pulo, athe Karbi puchot kali, hajat akhei sitame bihek ako ke amethang mo non aphi kopima kemanji labangso aphuthak ke chechinine. Lasi LP school labangso angdeng along osomar aphan ladak kepangrum pon along ko-an akechok ma kechokche ma neli alang pen arju ponpo, lasi nangli kopi puji? Lasi pamo pen pen sitame laso isi hini alam abang penan klanglo, pini arni laso arong Kandong arong mate la Kopili constituency arlo along isi lata rong atok asonlo. Lasi laso arong along pen isi hini pen kachinidam ateng pulo tangte ladak arong penta angtan kebidam, lo pacharli amen pen haladak bang ahem kengsang ahem bidunpo, ko-an ne kesung pholo pu alam ta dolo. La kangbo ta dolo, batangte kithi kejang ta dolo, mate non ko-an ne kesung ta dolang. Lasi lahai along abangke neli pudamji abangke, lo kacharli adim along pamo pen haladak arong asor pen kethandam ateng pulote laso arong along school mesen kali, than bang atum meme pulo, lapen ke tovar meme. Lasi laso adim pulote pini ilitum along kopai keme, ilitum along laso lapu anat a development a block anat kelang abang, education development block kelang, ilitum ning kachethenei Hakim Rongpi sitame do, alangli lapu anat la high school along sitame nanglangbomlone mate nanglangbombe ne, dak malom laso school along ko-an develop lone mate than bang atum vangverlone vangvere ne, alangli chiniji. Jongsi lason kevangver atum jongsi dolo lapen than bang atum anta ladak pachedoverji pulote, dak rong asor sitame angtan pen kevang a than bang atum pulote ladak amatsi ahem kimpi si pado nangji. Ladak padosi ladaksi anke kadokave dorapet thakrapetsi pathan nangji. Lapen laso school along ke managing committee do. Laso managing committee atum kosonsi keklem kedam ma, labangke along kaprek kaprek hala thek muchot ri muchot ariso ejang. Ladak arong atum sitame pine matric kepass lahai atum do te lahai atum anta than ponbomsi pon nangji. Lapen neli isi ladak atum aphan rong asor aphan kachiningriji mate pachiniji kangtung ke lahelo. Lapen Nagaon a KSA atum ta do, alanglitum aphanta isi pachini abangke, ilitum ahoklo kesung binonglo, osomar ke majok ta bansot ke bidun ingtungte lapen pathekthedet nang puke matha ingtungte. Sitame non abangke kebidun-et atum aphan abang, lapen ke mo non phit ako jongsi upai avedetlo, kenangsotlo kebidunji pulo tangte, mate kebidun tang atum aphan non prapjin pen lahai a-osomar atum amohor lapen kebidun adim konatma, halaso ahemphu amen, arta arong amen, kadokave lahai abang pangrum-et nangji. Lasi la pangrum-etlo pulo tangte ilitum abangke non keklem nangji abangke lasonlo. Non ke district tin along ta CWC, Child Welfare Center pu do. Lasi laso adim along laso alo abang pidam nangji. Laso osomar jongsi mo pulo nang nanglitum api apo atum achihumri dam ahut, jongsi chethek dam longledet, mane ke amen larphlot pulo tangte, laso ateng, laso photo ateng, laso address ateng pensi pidam nangji. Laso apot pidamlo pulo tangte labangke haladak a district atum non Karbi Anglong along sitame dobom, mate hala nanglitum chinine te mo nelitum aphan nangpinon, neli la nat nat abangke communicate theklo labangke. Lasi la pidamlo pulote nat nat a district aphan lapu pulo tangte hala kebidam, hala kachenek mo pen kachenek kaholo pathilot do pulo tangte, mate halai kachenek kaholo la ke kam paklem rong school padundedet pu lahai do pulote halatum aphan abangke case pi un lapen panep thai un. Lasi nanglitum kadokave ta lasonsi klemthu nangpo. To, neli puthot nangli along vangthuji. Karbi akhei, Karbi aphan, Karbi atum ta lo kacharli paphrang nangji, labangso ajok pen Karbi Lo Charli Asong pusitame do. Lasi labangso Karbi Lo Charli Asong along keklemtang abangphu, maiphu kemantang abangphu, alangli kopisi puji ma, je lapuson nangkeman maret, Karbi akhei osomar atum bang hem ban kedo, sakor kedo pen lo pacharlidun nangkok. Ladak government lapen ke guardian lapen ke employees atum angbong konatne kopine kachetong do ma nangli pilo puji? Lasi kechengsi neli KAT channel lapen abangke jasemet Biren Enghi lapen alangli ri sangho atum aphan pini kapaphit hup isi Kandong havar along ason laso lo charli aphuthak isi cheroktok asai kedengpon abangke kachoro pajirlo. Lasi langdamlo pulo tangte muhet rat atum aphan nanglitum ahin pen karjupon hutame alanglitum alam thak ilitum nelitum ta nang-arjudun longlo. Lasi osomar kacharli amen pen angtan kebidun abangke lake hako pen isi angthun langdamlo pulote. Muthe ladak kacheprek abang eson do. Hako ahut non nelipo atum amat ta Nagaon si lo charlidun. Muthe halaso ahut abangke ilitum ahavar along lo kacharli aphan school hem ave. Amatsi angtan charlidun nangkoklo. Kalang. Kethek nangji aphan. Seta non abangke ilitum chetheklonglo je penang an arong ba penang an atok ano ta school ahem kedo si ke-onglo non abangke. Kalang. Si dak idung het emethang arong along mata kacharli ahem dokok aphi kopi pusi angtan dam varetlo. Kacharli kethek nangji pu amen pen angtan kopi pusi api pu atum chibi toidun re ladak nelitum kamatha dam kaparsik nangji abangke. Lasi neli jongjung abangke lasi pudam kangtung ladak soni alamthe do. Osomar atum api apo atum bihek pen sitame muhet ta nangli pulo akehai Biren Enghi pen. Je api apo atum alongsi kaita kedo nangji arta sitame pini abangke ban sot ason habang hem bidun ronglo. Laso abangke isi ningduk alamlo labangke. Lasi badu api apo ta osomar paluk sondet nang pu abangke aning hanghe lapen ke mathathe. Lasi anuttin api apo aphan ta neli abangke pini amei pen isi choro kangtung abangke lahelo je lo thek nangji pu amen pen nanglitum osomar ha achar sitame kebidun aphan abangke neli nanglitum aphan choro. Muthe ladak kopi apotsi hala kebidun adim atum abang nanglitum osomar aphan kopisi kanghoi ma hala mei le koing chap thume. Kalang. Amat dak nanglitum angtan kebidun nangkok abangke muhet rat atum along brai selam arjulonglo dak hini alam do abangke jasemet nanglidung het kedo a school ahem along athan bang atum sitame dak lo than pame me ajok ilitum arat atum ning chethe thedetlo dak ilitum arong school do puvoiphit sitame. La isonlo hini abangke laso school aphan kelang chari nangji atum. Ilitum Autonomous Council do, Education Department do, school along visit kedam nangji aphan ladak school inspectors atum do, lapen ke education a system gute policy kaselamji aphan, kopla Education Department a EM amat tame do. Do. Lasi non dak neli kethekdam long abangke administration ta totally a failure dak. Kalang. Administration ta totally a failure. Athe abangke master aphan ilitum arat along pen kirung atangka pensi dormaha abang pibom. Kalang. Inut inut aphan suri thomkep, suri phlikep adormaha latum longbomlo pusitame. Lapu a duty abangke muhet dak rat atum mela thanlo chiklo jon pen. Nini nithom anpar atum mane, vangve. Va lo kethan aphan vangve. Vangve. Pulote badu api apo ta pini akai ahut abangke lo thek nangji pu abang anuttin ta chinilo. Anuttin ta mathalo si lason apor ahut asomar abang dak kachinghon ajoine arong a school along chetoidun ma paluk sondet pente. Asapso bak thek muchoji mene pusi angtan abangke kebidun. Ta. Lale. Muthe ladak ako isi kangchap nanglang dolang. Isi kangchap nangji do abangke non muhet ilitum along keklang abangke Nagaon ba Morigaon bang aso along ahem kebidun aso alam jasemet abang klanglo he. Seta dak abangke bang aso det le lason lo kapacharli amen pen osomar kiri kali. Ilitum akhei angbong pen amat ta lo kacharli amen pen osomar kiri atum dopik. Kalang. Lasi koso angkung amuluk atum si la osomar kachobi ponji aphan kirilo. Lalo itum kachini nangji abangke. Naturally suppose si langlo pulote ahem sakuri kedo atum, keplang atum, amat la kam keter kachotoi osomar karjang kave amonit atum si osomar aphan abangke kebiji aphan kiri. Amat laso kiri abangke hako ahut osomar kiri abangke sakor pupo anam chu-en-et ti. Non modern la pini akai ahut abangke sita sakor pen anam chu-endet pen kejok api apo ta bang hem bidun ingtungtelo non abangke. Kalang. Amat anuttin ta lo kacharli pensi kebiji pusi aning kehang. To neli puthot nangli. Amat hala kiri atum ta lasi anam pen puriredet amat lo kacharli amen pen ripo. Nangpathek pino. Amat hala hem along abangke ban sot asonsi inghoi rong. To. Daksi ningduk me alam abang. Ne puthot along vangthuji man, je than bang atum school vangvedet mate lo nangthan pamemedet, chiklo jon kangthim pen nithom anta school kevangveve si ke-ong, lapuson alam nathe nanglitum pen paklanglo. Lasi labangso kevangvedet alamthe nanglitum non ason officer atum aphan ason nanglitum pachini ma, complaints lapuson pa alo pele ma, je master lo kethan vangvedet kopi apotlo lahai hu nangtum birta ke-ap do ma, neli nangli parjulang. Lasi ahoklo ilitum pini apor abang la osomar kaporhe thek nangji pu pen emethang arong school dokok pen kahai lo kebidun nang ningduk meme alam ilitum chethan chimumunglo. Lasi alam abangke kalangveklo, osomar damdever khangjang pu ta kali, isi guardian pen master pen ke kachetonte dak kedo ajoinelo. Athema master abang ta la nonsi asap tovar melengleng aphrang adhu alom alam an ke ningkan pho throk ningkan throk throksi aphrang alom ke lapu-an atovar anta ave. Apotsi hala master aphan ta chupupo alam ta hok, hala ta vangjipo aning hang sitame tovar kanglit kecham bike pen ta vang-un-e methang local. Nanglitum arong ason thakthak amlet ta do lapen arong kaprek kaprek ta do. Seta osomar kebidun aphai abangke nanglitum arong along ongnailo. Kalanglo, kalang. Lasi ahokpet abangke laso master kevang-un-e kevangve ajok apotsi dak methang school aphan ning chedokde lapuson. Dokok apotsi lason kahailo kebidun nang dokoklo. Non an pining an, pining angbong nanglitum labangso arong pen bang ko-an osomar dolang angtan? Bang phokep ke dui la di. Bang phokep dolang? Dui la. Don ko-an lo ladak? Don throksirkep, area isi pen ke 90 house bak dokokpo. Oh. La bang phokep osomar ke la nanglitum arong det pen lo ma mate adung arai dolang? Ladak along pen la 90 house la don, non Kandong area pen anvet si dolang di. To. An dolang. Neli non damthuji lake dak Inglong aso akhei do-an angbong isi asong do, labangso asong along amaiphu alangliphansi neli arjuji. Je osomar lo kapacharlidun amen pen halabangso osomar atum hem chevanglo pulo tangte halabangso osomar atum a-culture kopilo, halatum osomar atum kopi alam kachetini lahai hu sitame le do, a-culture alangtum kirim aron kachetini sitame do. Lason kedo-o, lasi labangso kapangtonji aphan pulo tangte ahokpet kopipi asai angdeng dengpon nangji lapen government atum konat nasi kaphelar alangliphan neli arjupon ingtunglo. Lasi kopi ajoine? Ajoine abangke neli theklong atum le practical abang mane pen an atum la Nagaon pen Guwahati atum kadokave pi atum kachethan kepho alam kado kapajok alam kado pensi langpo. Pen isi abangke neli theklong kebidun nai Nagaon along Roha along theklong nai abangke isi abangke Amri, Chinthong lapen lapu pirthe Hamren along amonit atumsi thoi along parok ahem, kengsang ahem lo pachile aphan kebi amda. Lasi laso angbong pen akimi ta do, kheno do sita kheno abangsi ake mane ke-ong. Ke-ong abangke itum a-Karbi lo pulote itum elam kithek nai. Hala ke neli theklong pen asomar atum hala dak dong kam keklem atum achimi jut-et jut-et. Arloso osomar atum kam keklem theklong. Lapen kelang rop kadokave pini ta jahak dodo, paghor do, lu dun longle, kam klem longle. Kam keklem abangke hem ta klem nangpo, bang hem ta klem nangpo. Sita kelang rop pen abangke bang adim lo ong muchot. Lasi itum abang la ketheklong kadokave pini dak hadak pen kethek mane kedodun pen. Non ha, non pini pen alam kali mati lake. Kalang. Hadak pen matric nangpass bang ko-an doma, BA ba nangpass bang ko-an doma. Ma hadak pen pinan dokok, ahem chevang longledet. Pu laso abang, itum abang jahak keklem nangji dolang. Lasi lake hamphang asong atum kadokave pini atum duty lo. Netum Hills Tribal League pensi adaito enpo. Ladak adun aphan lapen KAT channel aphan choro lo. Te ladak ilitum la non theklonglo pen an laso arong pen. Laso arong pen ake-ongdung 80% amonit atum. Laso adon ahem, edon don banghini bangkethom kadokave along kaprek bi-unlo. Bi-undet pen latum kethek kethekthe kadokave pini abang ke hom alam kethek thai pu eme he. Seta kethek kethekthe kadokave latum doctor manji ma, engineer manji ma, matric pass ji ma pu. Laso abang aphai abang itum kelang si keme. Bang ko-an ansi matric pass ma haladak ke puri atum thek unser ma, thek unser abang kalidet ma. Ba anuttin thek ani pu alam dak kali. Seta ladak kacharli ason kam keklem mechenglo ajat kadokave pini latum mo thedung lote, kopine ke boche kadokave pini abang emena along chevang pen itum aphan nangpaklar thek bedek thek ma laso abang itum kangchap nangji alam dokoklo. Lasi laso aputhak pen an atum ta ningjelo, kethek area amonit atum ningjelo, je ladak school ihumvet, la-an apirthe pen school ihumvet. Lasi ladak le jongsi mane private school kadokave pini jongsi ladak itum chingki chingvai pen kan me chingki kadokave nangbi lote laso school me muchotji ma. Lapen hala master atum ta klem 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 le kadokave pini kapathe abang mane tovar lapu le he. Sa tovar sitame hem pen vangre noi pu kam le lang duty lo dorma pilo dak donang pu latum. Sa lason kedo do pen hem pen chepareng me hem chevoi phak long nangji pu abang. Lason amaster itum angbong pen hala education system lo education atum kadokave pini hadak la council lo kadokave lo pen kechingvai nangji dokoklo. Angtan pen kevang rem pute dak local kadokave mane dokok amonit aphan jongsi itum ri thek pute hala abangsi itum priority pi nangji. Ba halatum abangsi ingvaisi lason abangsi klem nangji pu. La isi lo, isi abang ke ilitum ladak la KSA atum pine klem klem son tuition, free tuition tohong, pine kapaklem tohong. Lason abang osomar Karbi akhei jongsi chinghon pute, osomar chinghon pute kadokave api apum ta aso ke chinghon veklo. Chinghon veklo. Kachiru ta chechang un-e. Seta laso osomar aphan angtan biang deng po pute ningdu alam lo labang ke. Emek rijang ring alam lo. Seta la-an abang ta koi pusi inut banghini kalidet. angton pen klem, mane angton pen chibidun lap, along kaprek chibidun lap pote labang ke khei keso lo. Aso asa alam so kalilo. Athe laso ove atum si kadokave si laso alongri along pa kadokave. Jongsi mo mesen ne mesen henodak lo pote nangli kai a-ove pho throk ta laso adim along bang chithurundelo. Nangtum ason thotpo. Lasi kapathekji pulote laso abang ilitum atovar kaprek ilitum la hamphang asong lo kadokave lo ilitum kachethan kachimum kadokave pini ason program ason kopima kirip laso abang ke ilitum thek muchot ri muchot pen abidi abang ilitum api apo atum ta arjunai don atum. Lasi dak non la education along kumi dole ilitum la ketheklong, KSC pen theklong ba lahelo, je education pu along abang, lo kapacharli adim along abang, ladak abang, lo kacharli ahok ahak kapathekji aphan kematha abang kadure do, non be kali, pen arji ajak delo. Jongsi laso kapathekji abidi jongsi ilitum rire, ilitum jongsi ladak kesung ya mukha, ilitum jongsi pachekap ke, ba ilitum jongsi ladak tovar rire pulote, ilitum along people la matric kepass ahut, matric kepass a percentage 27%, bang adim along 80-90% ji, higher secondary kepass itum along 40% ji, bang adim along 90% ji, ko ipo la itum all Assam pen district angbong pen kaita apisi kapaphidun. Kalite laso athak. Itum aningkan ting a record kuridun kapaphina. Labang ke ilitum district council lo, ilitum education system lo, ilitum education pu kechipu atum, kelang chari atum chetherak nai. Lasi council abang fully responsible lo ladak. Lasi kethek ladak kethek, kethek adim lo. Kethek adim lo ipo pass pedet. Government school along te matric pass pe, pen hala private school along duntum abang te English thekji, Hindi thekji, kadokave thekji po nang pass la beti. Lasi laso keso abang kadokave pina abang alangtum chetar lipsi, laso keso aka dovai abang alangtum chichinine. Pi thek nai laso armu. To, lasi neli puthot nangli along vangthupo. Kaprek along kedam aphrang aphrang asapso dihin amo aphan neli dak asapso ington-iklang, la dihin amo aphi pulo tangte neli puthot vangthuji. Atur Kimi Academy Diphu, affiliated to CBSE, New Delhi. Admissions open for Montessori, LKG, UKG, class 1 to 9 for the session 2019 and 20. Facilities like boys and girls hostel, creche, babysitter, art class on Saturday and Sunday. Registration forms are available at school office on all working days from first week of December 2018 from 8 a.m. to 1 p.m. Atur Kimi Academy Diphu, Rukasan Amlapati, Diphu 782460. For more queries, please contact at the number given on screen. Free admissions for Montessori students, sponsored by Atur Kimi Society. GR Infra Projects Limited, Plot number 80, Brahmaputra Industrial Park, Amingaon, Guwahati 781031. Products: bitumen emulsions, cold mix emulsions, PMB, CRMB, metal crash barrier, thermoplastic paint and bitumen all grades, etc. MS Macro Engineering, authorized dealer. First floor, Cooperative Building, Diphu, Karbi Anglong, Assam. Contact number 9435503710 or 8638223203 or 8638441464. Ganj. Assam Hill Small Industries Development Corporation pen arnivang hem along akenangsot ahormu ason selam pontanglo. Lasi nanglitum arnivang kenangsot kecho ason lapen thesere alang hithi kulat along longpon ikji. Kangsirtang kejun alang, tharve alang, theso alang, kecho ajangthu, tharmit aduk, thelu akreng, chitron ola, ukthor pen chenglok ongdung hem along akenangsot ahormu longpon ikji. Dihin amo aphi neli puthot vangthulo. Labangso dihin amo aphi vangdet pen neli rat aphansi arjuji, nanglitum mohet pen pubom dak master school vangve lapen ke asor asor alam kesung aputhak nanglitum paklanglo. Lasi ladak nanglitum pen complain pipe pin pen ladak education officer atum pen lapuson nangkelang chari vang ma, ladak master atum school vang ma vangve ma, lu than ma thanthe ma pu lapuson nangkelang chari vang ma, nanglitum aphan nangkarju lapuson vang ma? Vangve. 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 Officer atum pen lapuson ke vangve. Gunotsav do ningkan isi pen. Gunotsav abang do ningkan isi pen phong. Kali la Gunotsav kali pin pen Master lo than ma thanthe ma labangso nangkelang chari vang ma? Laso aphrang vangve. Ha? Vangve, laso aphrang vangve. Vang ma? Vangve, sir. Vangve. Officer atum vang ma? Vangve, la vangve. Gunotsav ahut la ekbar school. Gunotsav si vang chotlo. To. Neli rat pen ta puthot chinithulo je ladak master ke lo than ke vangve. Chiklo angjon kangthim pen mohet pen ta pubomlo, nithom niphli an kevang. Seta arni kong kevangve pulo. Lasi neli dak education officer do, alangliphan si neli non arjuponpo. Government ahin pen osomar aphan kapethek nangji, kapere nangji, lo kepacharli nangji free of cost akejoi pen a-scheme ason ason vanglo, Sarva Shiksha dolo, RMS pu dolo, labangso aphrang DPEP pu ta dolo. Seta non ladak a-osomar ke deprive bomlang, lo kacharli avarsai longle, mohet pen nangli sitame arjulonglo dak master vangve. Lasi kopi apot ladak konatsi ka-failure lo la education department ahin pen? Aphrangsi neli KAT channel kadokave aphan sitame neli ahin pen ning kangsam akardom pajir-iklo, athe ba pini la Halloween mate inglong ajo, inglong atok pusi punangkokpo, rong atok arlo sitame labangso kadokave rong asor pen isi cherok tok amei mate so lo kopusi kethek nangji ma laso aputhak kachethan lapen ke especially neli kachini ateng abangke pini Nagaon district ba kaprek kaprek district, Karbi Anglong district pen angtan kebi dam-o labangso ajoine pensi kepha. Amatsi laso aputhak kachethan long abangke isi kenangsot lapen ning kangsam thektik alamthe lo. Athe labangso alamthe chethan ponlo pulo tangte la-ansi education ahin kosonsi kepaprang pon nangji ma labangso alamthe abangke chini damji. Lasi scheme, various scheme vang tahai. Sarva Shiksha Abhiyan vang tahai, DPEP vang tahai, ba kaprek kaprek non Samagra Shiksha Abhiyan nanglut bomlo. Lata by 2030 abangke mane main, mane arloso pinso laso disparity laso education abangke avedet nangji. Lasi laso angdeng kepaprang ponji pulo tangte lake awareness program dengpon un-nangjilang lapen ke kopi pusi non laso angdeng kevang longpo ma, labangso ahin abang neli ithe theni kethan ponji abang ta ning hang. Lasi ko-an cheton dam ini cheton damde ne labangke rat si ingsaipo lapen kadokave ladak kachetong akethe atum lapen mo aphi sitame abang critics atum sitame labangso alam chini ponpo pusi neli matha. Lasi kechengsi neli pudam kangtung abangke lahelo, rat atum lapen ladak kedo kadokave aphan sitame pini laso platform along neli education department, neli on behalf of education department kali, neli jongjung neli lamthe pensi neli kaningje labangke neliphan adai nangkepiji alamthe ave, neli jongjung pen kisuman alamthe, ajahak alamthe kaningje ning hang. Jitu non het pen alamthe kali labangke. Lasi pini kandong arat atum sitame labangso abang ning chibi nangji. Ilitum aphrang phrang ho rong rup kesengcheng, labangso rong rup kekimcheng ho kandong LP school kebi alamthe kopi pusi kebilo. Labangso bikok pen nanglitum kechinghon lapen ilitum government atum chinghon nangji ma chinghon nangne ma. Labangso kachirap ke ilitum hem along kedo api apo atum asonlo. Ilitum jongsi isomar aphan chinghonji pulo tangte api apo atum mesen nangpo kechengsi. Lapen ke hem jongsi pamesenji pulote anujok, hirim jintak, koson ma ilitum phelang, arpong jing, mane ason asong, hirim jintak ho, inglong ajo pen kevan pen hem kachikim koson ma kachipaduk. Lasi inut a-oso aphan, inut amahang thekdet pen inut a-oso aphan kepathekserji aphanlo pulo tangte, labangso amahang thekplot pen api alam kethan pen chenglok pathekser la-an pen aphi si lo kepacharli abangke ketoidunji isi arta ta do. Neli asapso nangli lam beng petpo, ladak rat pen pachini abangke lahelo, je ladak school do puvoiphit sitame than abang atum pen chiklo angjon kangthim kangthim vangve. Lasi konatsi education department atum ke failure lo, ladak officer atum lang charidundedet ma, mate government apen kopine facility kipi tong ke komre ma, lapuson aphansi neli arjulong, lasi laso aputhak kopisi pu nangli? Labangso aputhak neli pu kangtung abangke lahelo, ilitum labangke kisuman administration system along ta kelangdam nangji do. As for example, Karbi Anglong Autonomous Council along abangke ilitum plain district of Assam ko-an ma kedo halaso setup pen chingbarbe. Ilitum abangke non nanglitum puthai SI school vangve pu. SI amatsi la ilitum Karbi Anglong Autonomous Council, not only each Karbi Anglong, ilitum along abangke SI ave. Labangke neliphan ta SI nangti nang, neli SI kali. Lasi ilitum along abangke non abangke SI a-setup amatsi ave, SI ke abolish labangke. Neli kachini ateng abangke. Lasi laso pen angbong sitame ilitum along non abangke education officer inut nutvet si do. Seta plain district along jongsi langdamlo pulo tangte haladak abangke inut a-BPO, inut a-BEO under abangke SI doji, staff doji, ason ason doji. Lasi isi isi a-circle along ta SI banghini bangkethom do. Seta Karbi Anglong a-context along abangke non mane neli theklonglelang, non kevangji arni do tahai po mene. Ako bor-i nangpo kedoji aphan. Lasi school visit ke SI vangvedet pu alamthe abangke SI masi ave pulo tangte kevangji abangphu masi avelo. Seta nelitum Sarva Shiksha Abhiyan ahin pen lapen neli methang, mane time chelonglo pulo tangte neli awareness program pen chenglok lahai school along kaprek kaprek, mane parents and guardian atum ta kehang hang do. Lasi halahai ahut sitame alangtum, inutvet abangphu ke non neli isi example pi kangtung do abangke lahelo. Je inut a-block officer lo pulo tangte mane suppose, entire district along 741 school do pulo tangte labangke, entire district ke Longkan si dampo. Amba Rongkhang along jongsi, 227 school do, non amat LP school pulo tangte neli ke Longkan si pachethang unpo, labangke sitame nelitum, un-an nelitum Sarva Shiksha Abhiyan pen nelitum CRCC do. CRCC do pen CRCC atum si lahai data collection school along pen along ladak teacher damde pini, ba kaprek kaprek ahin sitame data kepon pini an sitame CRCC pen kachirap dolo. Master atum jongsi school vangve labangso action abang theklongledet arokom. Labangso abangke school, teacher vangve pu alamthe abangke neli pudam ingtungte. Laso dak abangke lahelo teacher atum jongsi vangvedetlo pulo tangte SMC, School Managing Committee kopi apotsi kesenglo. School Managing Committee pulo tangte neli kipu kapachini kangtung abangke lahelo. Lake School Managing Committee, school along, mane mesen ma, heno ma, laso kepachelangji aphansi rat aphanta pachirap ponlo, arpu pilo. Lasi ladak jongsi teacher vangvedetlo pulo tangte, kopi apotsi vangvedetlo la-an arni, laso abangke, tebok het, la non abangke dak Rongkhang block under si do apot, dak Kheroni along sitame vangsi isi written complaint nangpi nangpo, lapen chingvai chingsai si sir, nelitum along ke teacher kevangve ta arjiding piklo. Laso apotsi lahai abangsi nangpachini nangji kenangsot. Ta neli. La jongsi chepachinilo pulo tangte, nelitum ladak vangve pusitame kaprek kaprek adim kelangdam abangke do-o. Labangke sitame ladak nangle le ahut abangke hoitu leledet tahai lo. Ta neli, sitame neli, non isi alam pachini kangtung. Sitame kedamtang alam pen jongsi mathalo pulo tangte neli methang education officer ahisap pen neli Chotro Ronghang LP School lapen Chotro LP School along mate neli methang vang. Lapen ke lahai school kopi apotsi osomar atum avedetlo. Labangso neli, inut banghini ladak rong asor atum pen ta chepachoi. Lapen ke laso school ke jongsi osomar ave pulo tangte la Rongphar arong pen la Kandong pachirap lok noi. Lalo tang osomar dampo lapen teacher ta banghini bangkethom do. Neli puthot ko vangthuji nanglilong. Lammet amei, klem abangphu alangli ta dolo. Lasi alangliphan ta neli arjuji. La kadokave mohet pen chingkibom chethanbom alamthe aputhak ke nangli ta kadokave ta arjulonglo. Lasi laso alam along nangli kopisi ke-edunji? Ke-edunji pu ke pa-an edun-o pu ke alam ke avedetlo, jathamo pen jasemet pen dak a-parents atum pen ilitum chinilo je dak ke school keheno pen ajoksi bang ahem osomar, bang adim, bang ha asima hom ahem ta osomar kachobidun pu alam an ke ilitum kadokave ta chini daklo. Lapen non het education a-officer abang ta ningjelo je ladak ke kopi apotsi teacher vangvedetlo ma pu lake alangtum a-responsibility abang kache-u matmat si neli karjulong ketheklong athe ladak ke alangtum si lahui a-master aphan kopilo keklem nai. Non so ladak mo pen pulo dak rong asor pulo je Longsing Tisso kedo ahut ke school mepik ladak. Te Longsing Tisso aphan pi apotsi dak pen terek ponthotlo. La lake itum karjulong meme alam nangdokoklo. Lapen ke laso master jongsi ladak non pen school, chiklo jon pen batahini thom si kevang chotchot. Lote laso a-master aphan pi apotsi disciplinary action non anta enedetlo. Lahui alam amukha abang ilitum chingki pame nai, athe la, kadokave ta amethang adaito kachepongrai akam abang klem nangnelo, lasi a-action abang ke-en nangpo. Non ke komatne political leader neli thekdunlong pipelo, ladak lo kethan, heri atum aphan mane pulokpo, mane MAC pulokpo, laphan transfer nang pupo, transfer ti neli thekdunlong piklo ladak. Ladak non Kandong arong det kali, ladak whole Karbi Anglong ta laso alam. Pi apotsi la education officer atum ta laso master aphan dak kemesen jongsi lalo thanbomlo, pi apotsi la cheraidun ekchedetlo. Laso question abang kachini meme alam pusi neli ning matha. Ta. Lasi lapuson dobomlo pulo tangte rong asor ke osomar chetoidunbompo abang lo. Ase teacher masi avedetlo dak lu kethan abang jongsi avedetlo pulo tangte osomar ladak lake nahok definitely abachari abang dampo lake damvekpo. Damvekpo. Lasi laso alam abang ke ilitum kadokave mane cheroktok amonit atum abang kamathadun kenangsot pusi neli ning matha. Kalanglo. Badu api apo setame amena aso aphan panahok det nang, pathekthe det nang, pilu man det nang, pirthe pachechar det nang pu abangke mathathe. Labangso kamathathe pen ajok apotsi lahai hui atum ladak aning achethe ave, labangso school aning achethe avedet apotsi angtan toidun nangkoklo pulo. Lasi neli dak inut pherangke klem abangphu dolang. Alangliphan thihek pen neli arjuji, labangso a-problem Kandong arong chot ma, mate alangli kachechardam along kaprek kaprek a-school, entire Karbi Anglong alangli kijui ko-an ma, konatsi kopisi kethekdam long ma, alangliphan ta neli arjuji. Lasi nangli kopisi kethekdam long, Karbi Anglong education jitu lo kacharli amo kopusonsi nangli kachechardam? Neli kejui pen kethekdam long ateng pulote ladak Kandong arong det lason problem kedo kali. Laso ahormu abangke pu Amri Chinthong lapu a-side ta do, Derar Lok asor nonsi vanglang, alanglitum along ta do, lapen ke pu Jirikindeng a-side lapu thu ta do. Lasi laso ahormu ke lake main kechokche abang neli thekdam long abangke lahelo, je la education a-department atum aphansi pu nangpo. Ladak Kandong arong along problem kha pen an theklongle, tovar heno, kopine school heno, lapen ke thanbang atum kaheno. Thanbang atum ta vang vang vangveve. Osomar atum dampo. Thanbang ave, thanbang kedam ahut abangke osomar ave. Lason atheklong. Lason a-problem along kaprek kaprek do. Lason a-problem ke lake pu-un-elo, dopiklo Karbi Anglong arlo ke. Karbi Anglong dopiklo. Dopiklo lake. Non ladak along arong kaprek arong pen kevang do. Halabangso arong sitame lapuson osomar along kaprek kebidun pu abirta abangke long apotsi neli alangtum arjuji, Derar Lok asor do ma? Derar Lok asor aphan neli asapso chingkiji. Nanglitum arong along pen angtan osomar kebidun do ma, lapen kopi ajoinesi nanglitum angtan osomar bidun nangkok, ahom ahem, ban ason sakor ason nanglitum kebidun? Lasi nelitum Derar Lok ahavar angtan Nagaon district kebidun nangkok alamthe abangke sonni sonthom bak do. Lasi ison a-problem abang lason helo je school along teacher atum kethan verve mate kevang verve ajoine. Non isi alam langdam jongdam pulote langhut ason son sitame teacher abang vang vang vangve, osomar vang ahut master vangve, master vang ahut osomar vangve. Pen laso alam abang detail alam abangke langhut LP school a-members atum do, alangtumsi than pachinipo. Ta. Lasi nelitum Artubonglong abang ta don thom a-osomar atum Nagaon district ketoidun do. Lasi alanglitum sitame asarpi non do, lasi asarpi aphan sitame karjuponji aphan koson pensi ketoi ma, laso alam asarpi ke? Arju no. Nangli osomar Nagaon konani ketoidun do ma? Do. Bang ko-an? Banghini. Banghini. Kopi alamthesi ketoidun? Dak nelitum ketoidun nangkok abangke ladak nelitum arong school abang ta master hoihedet. Master hoihedet. Anke rong asor aphan ta putot varet po, ni tot varet po, osomar aphan ta kethanji kali si pine thurong ti theng po, yat po, pine. Master komatlo? Tisso master. Pilo amen ke? Borsing Tisso. Borsing Tisso. Akesung alamthe abangke non penang rat pen sitame klanglo. Ladak rat atum pen kejongpon kangtung. Labangke master atum, mate thanbang atum kachepadukde, amena asai kacheklemkle pu alamthe sitame klanglo. Lasi non ephrang pen kopuson abidi pen lote master atum abang amena asai kacheklemji ma, kopuson abidi pensi alanglitum aphan a-duty cheklem pamei ma lapen ke rat atum alang arku ateng pen kacheklemji pen rat aphan osomar amek kethonji ma. Labangso alamthe neli alangli officer kopisi labangso alamthe alangli puji ma neli asapso thihek pen alangliphansi arjuponpo, dak rat atum pen mohet pen kapeklangponbom lake penang ke-ongdung ke teacher atum aphansi kechokche pusi jongdamlo. Lasi labangso kapechokji aphan nangli a-step kopisi dengponji nangli inut officer ateng pen? Puthot nangkarju thuvaipon neli choro-iklo. Neli ahin pen labangso kepudam kangtung abangke lahelo, nelitum la education department pen ahin pen abangke jongsi la non ason rat along kevangve lapen ke rat along ateng pen kevangve lapen ke ako jongsi nelitum kabhiji do jongsi theklongle pute lake as per service rule disciplinary action ateng pen lake action envekpo. Labangke. Lasi laso abangke kematha dam nangji alamthe ave. Lapen ako isi thu abangke ilitum neli pudam thuji abangke lahelo. Ilitum official aron abangke nelitum ahin keklem ponji do. Sitame labangso logot ilitum puthot kachelang pon thu nangji abangke lahelo, school along abangke rat atum chelangvek nangji, chelangdunvek nangji. Neli non ketheklong abangke theklonglo, lake Kandong pu alam det kali. Entire West Karbi Anglong district ba kaprek kaprek district along ta do tahai mene. Sitame ilitum along abangke school nangji pu ahut abangke penang application ta piji ajaji. Sita jetia SMC meeting lo pulo tangte kachetong abang ta ave. School kepambeji aphan pu sitame rat atum ko-an ma kachetodunji aphan ta akimi aphan kamatha labangso abang, ko-an ma kachetodun nangji labangso theklongle titi. Lasi laso kachetodolo pu tangte neli matha abangke, neli labangso abangsi appeal chuhet ta 4 tarik, 4th October ahut ta neli haladak Langchithing along ta bahari a-meeting awareness program bilo. Je non apor abangke ilitum jongsi ilongri chinghon nangji pulo tangte isomar aphan chinghon nangji. Isomar jongsi lo thekthelo pulo tangte nangli ihem ta chinghon thekthelo, ipe ipo aphan ta chinghon thekthelo, lapen longle non dobom adim ta chinghon thekthelo. Lahelo. Labangso topic along lasi non puthot vangthulo nang. Ahokpet department ahin pen lapuson thanbang atum asai kacheklemkle, arpu cheklemkle, labangso along nanglitum officer atum action ke-en along kopine kechak nap titi doma? Nelitum ahin pen ke action ke-en alamthe abangke nelitum as per visit jongsi nelitum langdam-et, tarlidam-et pen jongsi longle pulo tangte nelitum abangke laso aron ateng pen nelitum higher authority pen, neli pen higher authority aphan submit po, mane authority aphan submit po, authority atum abang take up po. Lasi laso abangke first of all abangke show cause pipo, show cause pidet pen aphi ta jongsi halabangso teacher ta jongsi chiri form phe lason thakthak si manbom pute labangke authority atum isi disciplinary thepthan angdeng abang dengpon. To. Nagaon KSA ladak bidisar do, alangliphan thihek pen Nagaon along nanglitum ketheklong a-problem amukha asapso than-ik tha. Nagaon along aphrang neli kacharli, hadak kacharli ahut pen mata penang an problem theklong pulo, tir ni nelitum census klem nang. Census klemlo Nagaon, la Nagaon town along mata 300 to 400 a-osomar do. Ma ke-ongnei ke sitame neli ketheklong ke Chinthong constituency pen. Lasi pini dak program bilo apot neli kamatha dam abangke kaprek kaprek adim mate Chinthong along sitame bidam nangji ma pusi kamatha. Lapen isi hini abang, isi hini thedung a-problem halaso neli mane face lo, halaso alam neli chethan ingtung. Ephoi abangke inut a-oso 8 years avelang. 8 years avetsi Kendro Senar. Alangli, alangphan abangke mobile kanghu pu koilok amatsi alang mai kok thati pidet sonsi hadak abang kapaklang. Kalang. Lasi nelitum dead body pini danta a-oso aphan hadak thonunlo. Amat FIR kipi apor ahut abangke lason ta theklonglo. Api apo atum abang FIR nangpidun haihe. Athema alam abang lapulo, 5000 pidet amatsi latum abang ingsamri. Ingsamri. Amatsi nelitum Nagaon KSA ahin pen FIR pilo. Sitame api apo atum jongsi nangchetodun puson ko-an ma kangtangji ma la-an abang ingtangtedetsi nelitum thekdamlong. Lasi lapu thakthak si 2013 a-case kota pining si laso a-case kapajutlang. Hala Dikmoni Goen pu amonit abangke alangli hem si dodunlo. Lasi lapuson son aningkanvang ta nelitum penang an theklong a-problem abangke. Mane ke kove arong kaparlu ma hadak pen klobop puta paklang. Mate mane aphan ke current ke short pu paklang do. Anpar penang atum aphan abangke ingbochor pu amat ribom ta longledet lapu ta do. Lasi Nagaon district, neli ketheklong, most probably ke Nagaon district along henlo ke-ongneilo laso problem abangke. Nagaon district angbong jongsi census en pen neli kamatha dam an abangke 2000 pen 3000 an osomar do. A-osomar doji Karbi Anglong pen. To puthot neli vangthuji. Lasi apor alam dokok pusi neli last kejutsi kadokave aphanta neli isi alam alanglitum pen lamrit neli hangtung. Labangso akesung abang ilitum chepajokji pulo tangte koson pen klemlote meji lapen ke government aphan alanglitum anuttin abang pusitame dak aluhi kachetong atum kopisi government aphan pachini ponji ma neli alontin pusitame thihek thihek pen neli alanglitum aphan kejutsi alamrit abang neli arju ponpo. La government aphan kopi pachini ponji labangso akesung, khei kesung, lok bacharli amen pen angtan bidunkok pen labangso oso amethang alam ta chitinidet, amethang akhei atum ajutang jubat ta chitinidet. Lason son akesung akepho along nangli Karbi Anglong Autonomous Council government aphan kopilo pachinipo? Lasi laso alam aphuthak abangke neli pamohet sitame pachinilo, lasi non abangke neli abangke government aphan aphrang, non abangke laso adim along ba hini cheraplok alam do, non jasemet pet ba lo pacharli alam pensi angtan bidam pulo, lasi laso alam non isi klangthu abangke ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen Education a-department along asapso konat ne kechaknap dokoklo. Lasi laso alam abangke neli kechengsi abangke non ba jasemet pet abangke pini arni pirthe along ke 4G a-generation laso ove nanglelo. Lasi pini non amat ilitum abangke ladak detpo adim kali, dak arong pu alam kali. Konat natsi lahai osomar kangbo ma, konat natsi kebidun ma, lahai chetar lipdamthusi amohor enlap lapen adim aklong rilapsi lahai aphuthak non amatsi ilitum social media along amat share lap nai. Ano tangte lahai osomar nanasi kedo, nanasi kangbo ma, mo non aphi chiniji ilitum. Nangli lapen Autonomous ke Council aphan pilo. Lapen ilitum abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan neli kipudamji abangke, alanglitum sitame halaso education a-system abang, haladak abangke ilitum, alanglitum abangke prapjin pen alanglitum abangke chi-reform nangji. Non haladak konane damdedet tame haladak kapelang dam chariji, bade kopine political la bias dokok lahai abang pavedet nangji. Jongsi ahok ahak Karbi Anglong lapen Karbi akhei aphan alam aki aporom puthi pareng-o nangjilang pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council atum ta un-an hamphang asong atum pen cherapsi laso akam abang klem nangji. Puthot alangli Khorsing Teron asangho alongsi dampo. Je Karbi Anglong Autonomous Council along ha ningkan 1952 aningkan ahut Karbi Anglong ajila nangsengdetlo ladak Karbi akhei aphan pachingthurji aphan aphrang keponji aphan. Halabangso arni pen Karbi Anglong Autonomous Council along MP, MLA, CEM, MAC kadokave ta Karbi si mansaidetlo. Konatsi, kosonsi, kopisi, kopuson ajoinesi Karbi Anglong non anta lapuson chemandet lapen ke labangso pangtonji aphan, reform kevanji aphan, a-leader atum kopipi kamatha nangji pu nangli mat? Kechengsi ke council pen ke pini arni anta education policy dengpeme thekthe. Lasi kechengsi ke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen education policy abang dengpeme nangpo lapen non kedotang education system abang rat ali kedoji aphan ke kelar abang ke kenangsotlo. Lapen ke alanglitum council along a-members atum sitame ladak pen ta kopili pulo, kopili pen ta kachetoidun do. Kalang. Pini ke to bang akhei si dunlo ta so aphrang ke Karbi atum Karbi saidelo. Pulote alanglitum ta lake amethang constituency angkanglo pulote amethang arat lo, amethang adet lo, amethang amekar lo, hala abang ke ladak kopisi kenangji ma, kopisi kenangne ma, kopisi kedo ma, kopisi kave ma, hala abang chelang thek nangpo, chelang nangpo, la vote ke kelong nangji ahut vangchot abang kalilo. Lasonthotsi ladak kedo amekar atum sitame non ladak kandong ahavar pudet la along aprek aprek atum sitame adunghet kedo a-school pen kelong nangji avarsai abang kelongji aphan abang chelang nangpo, labangso chelang school nangpo. Kethan abang atum vangver ma vangverve ma, vang sita than peme ma than pememe ma lahui chelang nangkokpo. Lahui jongsi chelang-de ne sopo school toidun nangji pulo dunlo, charli ne charlile ne lapu toi un chor chor na abang chokchedetpo. Lasi ladak ke kachepho kacheru abang do, council asor amat ta dolo, ke-un-e ta political will alam dolo pen ladak arat atum sitame, alanglitum sitame dunghet kedo a-school pen jongsi ha ko-an akahelo lone toidunkok, bidunkok, kithi pone, kejang pone, kopi tong hadak kepho pone abang lahui anta matha thepi na thek nangji pusi ketoidun pulote dak idunghet kedo a-school abang apeme sanji abang aphan ke bori dak na arong amekar ta, adung arai arong amekar atum sitame labang ke chetodun nangkok. Chetodun nangkok. Se maiphu barim alangliphansi neli arjupo, Karbi Anglong along lapuson a-problem ke mohet pen chethanbomlo lapen checharlo, theklong-olo. Than bang aphai kang-arpik. Banghini kedo nangji adim inut, bangkethom do nangji adim inut, ajahak a-school along ke non anta master aphai pi thekthe. Lapuson aphuthak nangli government aphan kopi pachiniji? Si dak abang ke mohet ta laso Rongpi sangho ke hai sitame pulo education officer ta. Dak hini manghumeme alam do ilitum Autonomous Council ke. Pining an ningkan 68 arta nangplenglo pusita amethang Autonomous Council education a-rules non ta ave lake. Education amethang a-act ave. Provincialization a-criteria non anta ave. Lalo, lapen abang ke dak la school inspector avedet pu abang ta manghumeme khangjanglo lake. Jongsi plain district along jongsi do pulote dak kopi pusi avedetlo. Athe daksi ke-ong thuni, athe ilitum ke separate administration setup kedo isi a-district penak. Lasi ladak kapaphi hup arat aphan pachingthur-i nang pusi constitution keframe ahut ta Sixth Schedule pu separate isi a-powerful a-constitution ako nangselam pithulo. Sino ke la-an constitutional provision dodet aphi tame dak ilitum a-education a-act cheselam thekthedet non anta pu abang ke manghumemelo. Manghumeme lam. Lasi laso aphuthak non council charibom atum lapen ke Karbi Anglong along kedo arat atum ta laso aphuthak isi kamatha kaparsik pen akimi lapen ke akeme atovar kevan thuji khei kachingthur aphan dak keklem kenangsot do pusi neli abang ke mathadam lapen ke council atum ta laso aphuthak abang kamatha kaparsik ni akenangsotlo. Kenangsotlo. Ison. Lasi isi abang ke mohet nangli pulo la council aphan kopisi isi appeal piji pu laso alam thak kipi aphrang aphrang neli isi lam kaningje thu kangtung mai lahelo je pini ladak arat aphan nelitum karju anta anuttin angho pen tame asomar kachepathek nei pu aphan si alam thak abang kevang lapen ke pina nelitum kachingki ahut keduk apotsi Arleng osomar atum ke bahira biat lason ke si mane kamatha. Kamatha. Sita pini dak theklonglo jokta nehem chomu avedet pusi osomar angtan bidun kok pu jokta ningjeji. Ningjeji. Labang isi ning karong meme alamlo labang ke. Lasi ako neli mathadam abang ke keduk abang ke lo kacharli un-e isi a-factor man un-e. Athe abang ke lo kacharli aphan ke tangka nangne neli pu abang ke. Government pen masi free education non ke. Uniform roi piji, kecho kejun kipi, kitap ta kejoi kadokave laso isi ahubidha dolo. Lasi akimi kimi education system ta vangbomlo. Lasi halaso along ilitum ta kengkam abang chepangbar dun thek ni. Lasi Autonomous Council aphan neli kachiningriji abang ke lahelo better education at ladak a-development aphanlo pulotangte aphrang neli KSA president dobom ahut ta General Conference nelitum isi kacheparai pon do, thanbang atum aphan abang ke lo kethan pen akaprek a-duty along ke engage nangne. Latum abang only lo pethan vetnoi, census a-duty tangho, lapen ke akaprek kaprek kopi pine ka-survey a-duty latum aphan toi nangne. Halahai keklem ni kenangsot do la akaprek contractual kopine nanglitum engage thunon. Ene ta hajira pini. Latum desa atum hai lo kethan akaprek a-duty abang engage kedet ni. Lapen hini neli Autonomous Council aphan kipuji abang hala main road pen atok achar kedo a-school sumukha along abang ke staff quarter kimpi ni. Staff quarter kimpi ni. Lapen laso along jasemet mo hera education officer ta pulo je school managing and development a-committee lapen abang ke dak social organizations atum amata social responsibility do. Do. Dak abang ke administration aphan koi varet puta one side emethang abang kachepajokpo halatum aduk kipi. Lasonsi man chotpo ma akam an hok ta ledamdedetpo. Lasi government atum abang ke a-department pen alak pusi halatum ke first responsible dengvek nangpo. Laso along abang ke ilitum ta social responsible do. Dak SMDC do, ilitum along social organization do, rong asar do, dak havar tin anong ke lo kethek atum dolo, latum ta dak cherap cheto abang dodun ni. Lapen abang ke ladak ajahak mane disciplinary a-step samukha sitame kedeng ni abang kenangsot. Si so ateng pen muhet pen alanglitum thanlo je show cause notice lahai hui. Si dak tame mane salary deduction, pay held up, suspension lapen ason ason atum mane action ke-en un a-provision do. Do. Laso ateng pen? Laso ateng pensi a-step abang ke strictly dengpon nangpo. Lapen Autonomous Council atum non neli theklong long ahut pen ahut angton school master aphan hang-etpo, hak konane Dongka ba hak konane Bokajan bhari isi amela ason teachers atum aphan pangrumpo, hadaksi latum aphan lesson kipipi je duty thanbe meni. Hala abang ke successful step kali neli theklong abang ke. Laso alar abang ke Autonomous Council along kedo departmental a-heads atum pen dal officer atum ta non ason atok ahavar ajosi dam ni. Dam pen? Dam pen haladak arat atum pen a-master atum aphan a-school alongsi meeting dodam lini. Tok. Neli kipuji abang ke. Lalo lapen ke la thanbang atum helo mane isi a-steering force lo, isi akhei, isi society aphan ke apotsi thanbang atum mata gaddari abang kuri nangne duty ke. Takur athe non la private, government schools an abang ke Karbi ajo inglong ahavar ajosi kedo. Lapen inglong ahavar ajo thanbang atum an ke Karbi master atum saide. Apotsi nangli khei aphan kachingthurdun ni, kapachingthurdun ni arpu ke nangli along ta do masi nangli duty abang ke gaddari klemri. Lahelo neli chiningri abang ke. Chalo. Neli puthot Ronghang asangho alongsi damthupo. Kijutsi nangli government aphan kopisi appeal ji, kopuson abidi nangli pidunji, government kopipi abidi denglote labangso asai osomar kebidun ingtonpo lapen ke properly education abang ke osomar atum longpo pu. Lake lapulo, la master atum tovar kaheno pu kapathe. Lake alangtum ke adormaha ta dolo, jongsi tovar hainuro pulo tangte ladak vang nangpo. Ladak nani dokok ta amethang alangtum chesik nangpo. Lapen ke jongsi komatlo ne amonit laso master vangve pulo tangte hala council atum, hala itum education officer atum abang ta latum aphan disciplinary action ke-en abang paparapikpik nai. Mo non aphi ta lason cheplangpledet nai. Ladak Kandong arong det le laso ahormu kedo, lason master atum kevangve ba lo kethanthe pu laso abang det ke kali, ladak Karbi Anglong nahok ta ilitum theklonglo. Kalang. Lapen tovar mesen, communication mesen, high school adim mesen atum anta lasonsi kacheplangsi neli kethekdunlo. Lasi laso abang ke cheplangpledet nangpo, lapen ke rong asor aphan kosonsi itum kekoidam aretpo. Rong asor ke kethekthe pusi ladak ke bang high school along ta jata ningjedun thekthedetlo. Rong asor aphan nangtum responsible do. Nangtum ladak alam ningjedunvek nai puke itum a by force kipi ke, lake itum thang a-result longlelo lake. Lake a-result masi longlelo athe, lake laso arat atum ke, laso arat atum ke unconscious, latum ke laso aphan asopo kapachepathek nai pu bang conscious do. Lasi thekthedet, thang avedet pusita latum ke bang ahem bidamkoklo. Osomar isi aning ke keklar pen latum ke, aning kamatha ke hadak ne hem, ne somar ke sakor sali si en-etji pu aphan le latum kamathadam kali. Ne sopo thekpo hadak dunlo pulo tangte. Ladak dolo pulo tangte school ta master ave, lo pacharli adim ta ave, lasi ladak bilo pulote rong ine dopang kokok pente, haladak netum bang ahem bidam seta ne somar thekpon nangpo pusi latum aning klar-etsi laso akam bidam. Lasi lake anuttin anon ke a-duty a-master let kalilo, officer atum ta lo pen council atum ta, council atum lo, Sarva Shiksha Abhiyan atum puta 6 pen 14 years an ke free education. Free education. Right to education alam an ke ilitum kadokave ta chinilo. Ladak kelong nai ason ana ahormu ta bang sorkar pen ke nangpi-etlo, mid day meal pen chenglok, lo, uniform kadokave ta. Ante laso apor rat atum ta non anta laso apor aning hanghedet pi apotlo. Ladak ke nani kanane laso ka-implement abang kechokche dokoklo. Lasi laso ka-implement-ji pame atum abang ke lake council a-authority atum, education a-department atum, ka-ang pen rat atum ta mane cooperation dun nangpo. Lasi lahoi klemlo pulo tangte high school mesenji lapen osomar atum dak doji pusi neli ning mathalo. Ta. Nangli kejutsi thihek pen kopisi Karbi Anglong Autonomous Council aphan nangli jongjong abidi pitikang? Isi abang neli puji abang ke, council asor non ta ladak inut banghini ke dolang, ilong longni a-school along ke. Seta 108 school along abang ke master masi ave. Lasi lake khei kesung lo, council kechokchelo. Lapen dui number abang ke neli puji abang ke la teacher atum ado pine atum abang political appointment abang do-ang detji. Latum rengmepikpik along kaprek rong kedam pen lo kethan nam ingtungte latum. Arve ani arve inghan aju sa ingtungte athe keplang pi asomar ase. Lasi teachers along lo pulote neli abang appointment hu kado hin abang ta mane ilitum compromise nangne. Teacher a-ot ke, keklem a-ot kechepaduk isi a-mission kematha ning klar-et pen. Ne Karbi akhei pachingthur nangji, lo than thek nangji pu laso abang amonit aphansi ingvaisi master aphan pi nangji. Lapen konama, Karbi Anglong la tok anu la tovar kedamde kadokave pine school along, mane adim along an abang ke, tovar le bonai un-e pusi immediately neli puji abang ke la teachers atum abang rong isi along gaonbura ahem tame, kalite quarter tame, haladak dodam si lo than nangji. Laso abang konatsi kave ma pu abang ke la council along atum SI noi, ya noi kadokave noi, OP officer noi kadokave noi, education department atum laso survey si, laso ahormu abang thik pi nangji. A-facility abang, minimum facility. Lapen neli puji abang ke, master atum maximum atum kadokave pine atum itum theklonglo, mane itum ajutang jubat kadokave pine lahai pen kacherap kedo pu amat. Horjun pahi paha kadokave pala por pahan kebenang tap atum adu. Master horjun atum dopik. Lason amonit atum aphan rong asor kadokave pine osomar kapaluksan, osomar ke, mane school heno pu abang lahelo. Isi abang ke klemkle, isi abang ke chelem chot, horjun chot. Vang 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 ave atum master dopik. Lasi lason atum aphan identify si kadokave si dopik. Dopik sala education along abang itum compromise nangne. Compromise nangne. Neli kematha. Lapen social organization atum kadokave pine KSA pen chenglo kadokave pine la itum klempik nangji hala. Bang akhei atum klempikpik lahai. Social akam kadokave social mo alam penan do pulo, social responsible pu alam. Itum mo monit atum kethek re dopiklo, degree chinghor jat atum dopiklo, sakuri ave, bakuri ave, ajar ave, kadokave ave. Latum aphan NGO atum aphan kadokave pine si, master aphan nangtum aphan chiklo jon itum 2000 nangpipo, 5000 nangpipo pu pen. Dokang pokok thak pulote, lahai social work kadokave mena akhei aphan itum keklem pon abang. Ove kimi atum kadokave pine atum aphan bo-i nangji apel laso abang itum ang laso arpu abang itum dengvek nangji. Pu abang si nangmat kematha. Lapen council along abang la education department atum kadokave pine atum abang, education department abang mane business keklem isi department tangka dopik, poisa supply dopik, kado pine poisa mari longpik pu la le department ke longlo pote labangso ke keplanglo pu abang laso mathathe nai. Lasi maximum ilitum la non ta pulo 68 years. Itum la primary education abang itum hidden subject lo. Hidden subject pusitame, emena alam aki pen chenglo kado education system kado pine abang. Ko-an ma kapaplang nai kethek nai. Lele dalo. Lele, lele pinlang pusi matha. Lapen lo thek foundation la Gunotsav pen kado pine atum isi a-report jahak kelonglo mal helo. Lapen la ME school keledun, high school lo keledun ahut. La class 5, class 6 keledun ta rong pen keporhi a-master kopilo thanlo ne, amen ito the. Patum si ke-ong. Lason pute lake itum council asor than nai pusi than lo, dormaha long nai pusi la dormaha longlo ya lo kado avelo laso abang theklonglo. Ington nangpo. Ington nangpo, laso abang than nangpo. Moneng muni abangke mane quality education. At least theklo pute nang A B C tame pachali, ko kho le chali pusitame, Karbi alam chali pusitame, kethek abang thek nai, tok thek nai, than thek nai, chini thek nai. Kurang laso abang. Neli si labangso kachingki kachethan ahokpet alam, kopi pusi Karbi Anglong lapu-an kacharli amu paphi nangkok ma lapen rat atum amena osomar aphan kopi pusi kapacharli amen pen bang hem ban ason, sakor ason kebidun nangkok ma labangso aputhak ilitum penang chingvailo, penang alam klanglo. Lasi labangso kachingvai along ladak kachetong alohi atum aphan neli kadokave aphanta KAT News ahin pen kurvangthu pajirlo lapen pini labangso kachingvai kachingki kachethan alamthe aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum arjulong pen kopisi klemji ma lake aphrangsi ilitum thekpon longpo lapen neli ladak arat atum aphan sitame ladak kadokave apor nangchipidun pen ladak nangchetongdun pala atum aphanta kurvangthu pajirlo. Pini labangso KAT News pen kesodak mate kenangsot alamthe kachingki kachethan labangso ajai mek asai abangke pini la-ansi neli ingtonpon-ikkoklo, kardom.